Las ni roha, antong tapasada rohanta, martangiang hita. Jahowa Debata Amanami, parasi roha na sumurung, mauliate godang ale Tuhan dipasahat masa rohanami. Tarlumobi ale Tuhan di bagasan manogot on ale Tuhan. I ma na martahi borhat hami ale Tuhan, tu bagasan sorongan parbadian i ale Tuhan. I ma na mamboan angka berenami ale Tuhan na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagasmi ale Tuhan. Huhut sian i ale Tuhan annon. Tulang dohot siulaonnami ale Tuhan. I ma dohot tarbatas masa marhata tu Tuhan ale Tuhan. Tuhan, antong pasahatonnami masa daging pardongan, Tuhan, ma ramoti. Tarlumobi ale Tuhan di bagasan dalan pasahatonnami Tuhan. Asa ndang adong tong ari na tiur. Asa boi ma di bagasan roha sonang. Antong tangiang nami Tuhan, pasahat hami ma tu Ho. Olo ma sahat tu Tuhan Jesus, partangiang hami tu Ho. Amen. Ya, jumolo ma pengantin. Terima kasih kuucapkan pada-Mu atas Dia yang Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti-nanti janji-Mu, Tuhan. Terima kasih kuucapkan pada-Mu atas Dia yang Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti-nanti goar ni Tondi Parbadia. Amen. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho, i ma na hupabotohon tu ho sadari on, tu ho ma tongon. Boto hamu ma on, Jahowa do Debata, Ibana jumadihon hita, jala Ibana nampuna hita bahen bangsona, dohot birubiru pinarumaanna. Puji hamu ma Jahowa, baritahon hamu ma goarna i, pabotohon hamu ma di tongatonga ni angka bangso sude pambahenanna. Ale Debata, sai habogani ma mandapothon ahu, Ho do siurupi ahu, sai unang pabinda. Mamuji ma hamu ale angka naposona i Jahowa, puji hamu ma goar ni Debata. I ma tutu Tuhan, sai idiongku ma angka pambahenanmi di ahu, sai ajari ma ahu mangulahon i tu jolo ni on. Martangiang ma hita. Ale Debata, mauliate hupasahat hami nuaeng tu Ho, ala olo Ho manogunogu hami, dohot dongannami on mamean pasupasum. Antong sahat tu tanganmu ma parsaripeon nasida sadari on nang tu joloan on. Sai pahot ma panjouonmi tu nasida, asa gabe rumah tangga na hot di goarmu nasida. Laos songon i ma nang angka ulaon na pinahombar ni hasuhutonnami, na mardomu tu ulaon adat habatahonnami saat on. Asa sai Ho ma na mamasumasu, gabe mangkorhon las ni roha di hami saluhutna, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru. Hamu angka amanami, inanami, lumobi di hamu na dua, Sartin Panjaitan dohot Yuliana boru Bagaul. Gabe ojahan ni parpunguanta sadari on, lumobi na gabe sipaingot tu hamu na dua, di mamungka parpunguan saripeon on. Hata ni Tuhanta huenget sian Kolosse bindu 3 ayat 14. Songon on ma hata ni Tuhanta. Alai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongon ni roha i, ai i do rahutrahut ni ni na sun denggan. Alai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongan ni roha i, ai i do rahut-rahut ni na sun denggan. Di hata Indonesia didok, dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. I ma sahatna. Hamu angka amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, huria Kolose hatiha i sai mampartahathon angka kelompok masing-masing. Naung sada parsaoran nasida, i ma sahuria, sagolongan, mangkophop Kristus, mangihuthon Kristus, status nasida sisean ni Kristus, siihuthon Kristus, halak Kristen. Alai di bagasan parsaoran i sai tetap mampartahathon angka golongan masing-masing, latar belakang masing-masing. Suku, latar belakang, harorona, sian huta dia, dohot na angka na asing. Sehingga nang pe naung sada huria nasida, nang pe naung sada punguan nasida, alai sai tetap adong perkotak-kotakan. Ro ma halak Batak mandok, lumobi tingki masa ni HKBP Siabu-siabu, patappa-tappa hundul, puli-puli pandohan. Adong mandok, hami do na tingkos halak Jahudi. Anggo hamu halak Junani, halak Gorik i tau. Ai ompunami do na uju i sijalo pasu-pasu i, i ma si Abraham, si Isak dohot si Jakkob. Tu hami do pasu-pasu i, ninna nasida. Ro halak Junani, halak Gorik tau. Nang pe tu ompumuna na parjolo pasu-pasu i, alai didok, kasih Tuhan itu adalah universal, tu sude jolma, ndang holan tu hamu i. Alai nasa na mangihuthon Kristus, dapotan pasu-pasu, ninna halak Gorik dohot suku angka na asing. Jadi, lirik do bertahan pengkotak-kotakan i, pengelompokan i. Lumobi adong istilah satu level, satu ras, satu suku, dan lain sebagainya. Dibereng si Paulus ma gabe hira i do virus manegai parsaoran i. Molo didok sanga virus, songon virus corona na i, ndang binoto be hita. Pajumpang pe ndang boi, masijalan pe ndang boi, dais pe ndang boi. Pajonok-jonok pe mangkatai ndang boi, santabi so tung husik tu au. Na sian simanjujungna i, ndang boi, jonok pe ndang boi. Mangkatai jonok pe ndang boi, masijalan pe ndang boi, apalagi masiumaan di bagasan holong. I ma virus na digombarhon si Paulus manegai parsaoran ni huria Kolose, ala ni adong angka pengkotak-kotakan i. Jala adong sada hajahaton na masa hatiha i. Adong angka perbedaan yang sangat mencolok tu angka ras-ras, suku-suku na asing. Gabe manegai, mangambati parsaoran na rosu, manegai angka parsaoran na denggan. Alani i disosohon apostel Paulus ma di bindu tolu on didok, mari hidup baru, buka lembaran baru. Naung sada hita di bagasan Kristus, sada ma. Unang adong mampartahanhon na di rohana, na di pingkiranna, rasna, sukuna, kelompokna, levelna, dohot na angka na asing. Molo songon i do, saluhutna hita mampartahanhon, jompok do umur ni huria on, ndang leleng on. Tongkin nai bubar do on, ninna si Paulus. Alani i do dirohahon nasida joujou ni apostel Paulus gabe denggan nasida. Didok si Paulus, holong i do na mangihot, ai i do rahut-rahut ni na sun denggan. Molo humurang pe dibereng ho donganmu, anju ibana. Molo songon na pogos pe dibereng ho donganmu, urupi ibana. Molo gale dibereng ho donganmu, togu ibana, urupi, asa rap taruli di angka denggan basa dohot pasu-pasu. Jadi, didok si Paulus, molo so adong holong, angkim sandiri sudah holong do inna. Molo so adong holong, ripem sandiri olo do gabe bunuonmu, inna. Nangkon dongan samarga, anggi niba sandiri, ripe niba sandiri, olo gabe timbul angka hajahatan molo sai dipartahanhon angka ras, suku, pengelompokan sinangkingan i. Alani i didokkon di ginjang ni saluhutna i, parjolo didok ibana, bolongkon hamu ma nasa hajahaton, didok di ayat 3, bunu hamu ma nasa hagiot-hagiot di portibi on. Matikanlah, inna ibana. Matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang sifatnya duniawi. Hawa nafsu, niat jahat, panonggahion, muruk-muruk, parbada-badaon, dohot angka na asing. Bolongkon hamu ma i, tinggalkan, mari hidup baru dalam satu persekutuan, dalam satu gereja, dalam satu nama, yaitu pengikut Kristus. Mari hidup baru, buka lembaran baru, ninna si Paulus. Dung i denggan ma mardalan huria i. Sahat ro di tingki on, jongjong do huria i, jala siboan barita na uli sahat ro tu hita on. Jolma pe songon i do. Hita nuaeng na so targoar halak Jahudi, na so targoar halak Junani, na uju i, uju ni si Paulus on, hita nuaeng pe songon i do. Jompok do umur ni parsaoran, molo marsibuan lehengna, molo so marsibuan rohana, molo mampartahanhon angka na di pingkiranna, ndang mampartahanhon na uli na denggan na sian Tuhan i, i ma holong ni roha i. Ai holong ni roha i do rahut-rahut ni na so denggan. Didok nangkin di hata Indonesia, yang mempersatukan dan menyempurnakan. Jadi apapun keahlian, apapun kelebihan, apapun keistimewaan dari suku yang lain, pengikut yang lain, kalau tidak diikat dengan kasih, maka dia tidak satu dan tidak sempurna. Songon i ma nangkin na duga. Nggak mungkin nga diboto boru Lumban Gaol kelebihan ni si Panjaitan. Nga diboto boru Lumban Gaol dohot kelemahanna, kekuranganna. Saleleng mardongan hamu lebih kurang 4 taon. Ndang i? Iya. Sudah mengerti kelemahan dan kelebihan. Begitu juga si Panjaitan tu boru Lumban Gaol. Nga masibotoan be hamu. Molo so masibotoan ndang na marhallet goarna i. Na marhallet goarna mangaririt do. Diririt rupa, diririt dohot rohana, i do na mangaririt. Anggo holan rupa do diririt, ndang pangaririt i, amang. Anggo holan rupa do diririt, ndang pangaririt i, inang boru Lumban Gaol. Ingkon dohot do roha siririton. Alani i nga masibotoan be kelebihan dan kekurangan. Ini yang menjadi masalah. Ketika seseorang itu, ketika si Panjaitan, ketika boru Lumban Gaol mempertahankan kelebihannya, mempertahankan keistimewaannya, na so adong di boru Lumban Gaol, na so adong di si Panjaitan, maka inilah terjadi pengkotak-kotakan itu. Ndang adong holong disi. Molo masa ma muncul kelemahan ni boru Lumban Gaol, dipartahanhon hamu halobianmu, dohononmu ma. Aru-aru te, sore di Batak i. Dalani ma dalanmu, hudalani ma dalanku. Mainkan mainmu, kumainkan mainku. Mari kita sama-sama memainkan permainan kita masing-masing. Jadi songon i nama. Molo mampartahanhon angka halobianna sandiri, halobian tu angka pingkiranna sandiri. Alai di nangkiningan, apapun kelemahanmu, apapun kekuranganmu, apapun kelebihanmu, maka aku terima dengan kasih. Ro ma hata ni halak Batak mandok, masianjuan di angka na hurang lobi, asa tung tulus, i ma holong ni roha i. Jadi molo so adong holong ni roha, ndang adong roha na masianjuan. Paulus mengatakan, masianjuan ma hamu masisesaan dosa. Ai nunga parjolo hamu manjalo hasesaan ni dosa sian Debata. Jadi molo dipangido hamu naeng sesaon ni Debata dosamu, parjolo ma ho manesa dosa ni donganmu. Songon na nidok ni Jesus, diajari hita martangiang, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Jadi hita do parjolo dituntut masisesaan dosa, asa olo Debata manesa dosanta. Manesa dosa, masianjuan di angka na marlobi, i do masisesaan dosa. Dung i ro ma Tuhan i, disesa ma dohot dosanta. Singkop ma pasupasuna, pasupasu pardagingon nang pasupasu partondion. Jadi jangan mempertahankan pikiran, jangan mempertahankan kelebihan, keistimewaan, dan jangan memperalat kelemahan si istri atau si suami, gabe mandenggo ibana, gabe mambahen ibana hurang harga dirina di tongatonga ni keluarga nang di tongatonga ni mahajana. Kan? Arga inanta i, pinaarga ni amanta i. Sangap amanta i, pinasangap ni inanta. Jadi molo adong lea amanta i na so dipasangap inanta i, dijabu dohot. Lihatlah bapakmu itu, lihatlah, nunga tengge, nunga tengge. Ndak baik itu, ndang hasea i bapakmi, inna di jolo ni anakkonna, didok muse di tonga ni mahajana, biar jo amanta ni, songon i do amanta, na muse kan. Nanget pincang, nanget baik. Asa martame sonang keluarga i. Dung i ro ma pasupasu ni Debata. Ai diparbaga Debata do pasupasu na marsiaga tu angka na marsaroha. Gok ma pasupasu ni Debata tu hamu na dua, keluarga na imbaru, keluarga Sartin Panjaitan dohot Mulyana Parningotan boru Lumban Gaol. Amen. Martangiang ma hita. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, diajari Ho do hami Tuhan, lumobi anak dohot boru ni huriam on, asa masianjuan di angka na hurang lobi, manjalo angka hahurangan dohot halobian. Alai masipasingkopan, saling melengkapi di bagasan rumah tangga. Asa tung singkop parbue ni i, i ma pinarbuehon ni holong. Ai i do na mangihot, yang mempersatukan dan menyempurnakan. Maka ketika kasih itu ada dan bekerja, saling melayani, maka akan tetap bersatu dan keluarga itu menjadi sempurna, harmonis, langgeng sampai akhir hayat. Ale Tuhan, patupa ma i di anak dohot boru ni huriam on, anggiat nasida gabe rumah tangga silas ni roha, rumah tangga na pasangaphon Ho, lumobi rumah tangga na patuduhon parbue na uli na denggan di partulungan ni roham. Patupa na mula sadari on, patuduhon sangap ni goarmu, pinatupa ni hasuhuton na dua marga Panjaitan dohot marga Lumban Gaol, saluhutna na niontang nasida, mamungka sian na metmet sahat tu na tua. Anggiat tongtong saluhutna marlas ni roha, ala asi dohot holong ni roham na hupangke hami, mamparbuehon hami di ari sadari on. Antong marroha Ho ma hami Tuhan, pujionnami Ho manongtong ro di saleleng ni lelengna. Amen. Sahalak parompuan na gabe donganna, asa adong donganna mulaulaon dohot martukar pikiran, laho mangulahon lomo ni roha ni Debata. Ala ni ganup na paulakhon na niulina, ia so ari na marmainan, na palakhon ponsa do. Songon i do nang halak na mambuat na sirang i. Ala ni i na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Laos songon i ma nang tu hamu na dua nuaeng, parjolo ma nuaeng hamu pangoli Sartin Panjaitan. Didok hata ni Debata do asa sai haholongonmuna pardihutamuna on, songon Kristus mangkaholongi huria i. Unang mura-mura hamu muruk dompak nasida. Alai sian roha na torang ma hamu mandongani nasida di bagasan asi dohot holong na sian Tuhanta. Mardongan dame dohot na las ni roha. Tung sanang ma bahen hamu mardongan saripeon i, ai joro ni Debata do i marhite-hite ngolumuna. Laos songon i do nang hamu oroan, muliana parningotan boru ni Panggaon. Songon on do didok hata ni Tuhanta. Ganup parompuan naeng ma mangoloi, naeng ma gabe pangoloi di baoana be, songon pangoloina tu Tuhan i, ai baoa i do ulu ni parnihutana, songon Kristus ulu ni huria i, naeng ma tongtong tongan, porman, jala bontor, di bagasan dame dohot lampun ni roha, laho mangadopi parhalangoluna. Ai i do na arga di jolo ni Debata nang di hita jolma. Alani i na manungkun ma nuaeng tu hamu na dua, jumolo ma pangoli Sartin Panjaitan. Na olo do hamu mangkajongjongkon di jolo ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Paboa naung sian ias ni rohamuna do laho pajongjongkon pardongan saripeon dohot si muliana parningotan boru ni Panggaon on. Na olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham di bagasan parange na badia, huhut manganju ibana di hagaleonna nang saluhut hahuranganna, jala na so tupa paulahonmu ibana manang tadingkononmu, so ala sinirang ni hamatean hamu sogot. Na olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Tuhan i ma ahu mangulahon saluhutna i. Songon i ma nang di hamu nuaeng oroan, si muliana parningotan boru ni Panggaon, nirit ni si Sartin Panjaitan on, gabe dongan saripena. Na olo do hamu mangkaholongi ibana sian nasa rohamu, huhut mamparangehon parange na badia, paboa i na halak Kristen hamu. Na olo do hamu manganju hagaleonna di bagasan unduk dohot serep ni roha, jala na so tupa sirang hamu so sinirang ni hamatean sogot. Na olo do ahu, sai didongani Tuhan i ma ahu mangulahon saluhutna i. Antong, masilehonan tangan siamun ma hamu paboahon ni parimuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu, marhite-hite goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia do ahu mandok: Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Pabogashon tu keluarga na imbaru, Sartin Panjaitan dohot Muliana parningotan boru Lumban Gaol, na manjalo pasu-pasu parbagason di ari Rabu tanggal 10 Januari 2024, dohot hata sipaingot: Alai di ginjang ni saluhutna i, i ma haholongon ni roha i, ai i do rahut-rahut na sun denggan. Kolosse 3 ayat 14. Pandita na mamasu-masu, Pandita HKBP Resort Teluk Pule Dalam, Pandita Lamhot M. Simbolon sarjana teologi, ditandatangani dohot disahap. Pasahathon nasida tu adopan ni Debata. Ale Debata Amanami, haroroan ni nasa pasu-pasu, huboan hami ma tu Ho dongannami on, Sartin Panjaitan dohot Muliana parningotan boru Lumban Gaol. Ale Tuhannami, sai Ho ma na paluahon nasida sian saluhut ihot-ihot dohot hagogoon ni portibi on, asa malua nasida jala tolhas manean asi dohot puas nami di hagabeon nang hasangapon na sian Ho. Ale Debatanami, sai tatean ma tu nasida saluhut asi ni roham, asa tarpuji asi ni roham marhite parsaripeon nasida. Ale Tondi Parbadia, sai paingot ma tongtong nasida, asa hot di bagasan panjouon na sian Ho, marhitehite parsaoran nasida di huria nang di parpunguan ni halak Kristen pe, naeng gabe ruas ni huria nasida na burju jala na ringgas tumangihon dohot mangguruhon hataM. Amen. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Shalom. Horas. So sinirang ni hamatean. Ahu pe pasahatonku ma cincin on tu ho tanda ni holongku. Jalo ma on di bagasan holong hasea Tuhanta. Sai anggiat ma tutu gabe ripe na denggan hita tu joloan on. Tumpahon ni asi dohot holong ni Debata, ahu pe dohononku ma tu ho na so jadi sirang ahu sian ho, sinirang ni hamatean. Huria. Acara ma. Hami dongannami laho manguduti ulaonnami di tonga ni alaman on ale Tuhan, patuduhon las ni rohanami naung manjalo pasupasu parbogason anak dohot boru ni huriam. Lehon ma Tondimi mangingani roha dohot pingkirannami, lumobi tu angka amanami na manguluhon ulaon on. Asa uli denggan dipatomutomu nasida mamungka sahat tu na simpul annon. Saluhutna hami marlas ni roha jala marsangap goarmu Tuhan di ulaon sadari on. Pinuji ma goarmu manongtong ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ro do hami sian tongatonga ni hurianta songon na mamuhai ulaonta. Jadi marhite i di hamu parmusiknami. Naeng bohanami ma ulaon on marhite uninguninganmuna i. Alani di hamu pandenami, alualuhon ma jo tu Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Mauliate ma. I do sai didokkon Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen ma gondang mulamula, lak paromu ma tu gondang somba. Jadi on pe, asa liat gabe liat horas. Hata ni na matua do mandokkon on, binuat ma tano liat mambahen pinggan pasu. Naeng ison ma hami mangaliat, tarlumobi di dandar nuaeng ison, sai sude ma angka dapotan pasupasu, baen ma amang. Ima tutu. Anggiat ma tu joloan ni ari on denggan ulaonta on di bagasan dame, naeng siulahononta do baen on. Songon i ma sian hami pangula ni huria nang songon i ruas ni huria sian Sungai Lurus on, mauliate ma di hamu bona suhutnami. Mauliate. Na mangudurhon boru dohot helanami. na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta i. Di ombas on naung dibuka hamu ulaonta manang ulaonnami. Holan hata mauliate do, amang pangula ni huria, na boi tarpasahat hami. Basa ma antong Amanta Debata na mangalean ganjang ni umur dohot habisuhon asa adong mangajari hami tu angka ari na mangihut on. Amang pangula ni huria, huboto hami nunga tung mansai loja hamu. Molo pe annon holan mual na tio na boi tarpasahat hami dalan nai mandok mauliate tu hamuna, las ma rohamu. Antong parmusiknami, borhat ma hami pasahathon mual na tio tu saluhut rombongan ni pangula ni hurianami. Baen ma jo amang sitortorannami sian i. Sai anggiat ma sai tio tutu tu joloan ni ari on angka panalianmuna patupaon ni Tuhanta. Dibaen hamu do marbungabunga tangannami. Pininta ni ulaonta di bagasan sadari on di borumuna dohot helamu. Sai keluarga na denggan ma on di tongatonga ni di jolonta, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Songon ma angka mauliateon naung pinasahatmuna di hamu bona suhutnami. Arirang na marhalto ma inna niagatan di robean. Horas ma hami manjalo, marlipat ganda ma di hamu bona suhutnami. Ima tutu. Boi ma amang. Jadi songon i ma parmusiknami. Gabe, gabe amang, gabe. Di Balige do inna aek na tio. Gabe, gabe amang. Parapat ma panatapan. Baen ma sitiotio, tadong ma tu hasahatan.